Congress along kevartang a-KTRC BJP along kedun. APCC amei pu kilik apharman Karbi Anglong kevang. West Karbi Anglong along ta ingprin aphan kaphere atomon kele. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tham. Ripun Bora Diphu rongsopi ahithi along Vosik niphai kethom arni, arni kangsam porphai pho pen Congress asong pen vote kehang amei kepadopon. Mei along MP Biren Singh Engti pen kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Ripun Bora chetongdun. Anparta Bokajan MLA barim Klengdun Engti, MLA barim Bidya Sing Engleng pen danglok penang an atum chetongdun. APCC ameiphu Ripun Bora Diphu rongsopi ahithi pi along Congress atum pen vote kehang amei along chetongdun pen lam kejaipon lake BJP atum MP kilik aphrang lamchak chepapleng loma. দিয়ে এটা দেশৰ মান ইজ্জত। কিন্তু আজি আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই ভাষণ দিছে, প্ৰধানমন্ত্ৰী নহয়, থিয়েটাৰ পাৰ্টিৰ এক্টিঙৰ দৰে, এক্টৰৰ দৰে, থিয়েটাৰ পাৰ্টিৰ এক্টৰৰ দৰে, "प्यारे भाई और बहनों, प्यारे भाई, मैं ये करूंगा, वो करूंगा, मैं ये करूंगा, इसको करूंगा, मैं ये करूंगा।" Pini arni anta thangnat ta paplengponpelang. BJP along minister keman atum ke local mate BJP asong binong pen kali, broiler saide. BJP rat asong pen kachopanglim atum aphan anke hem kangsam benglapji pu alamchak pini arni Himanta Biswa Sarma aphan nep ingnang loma. Ma ante BJP along dunjoi amat ingthir-et loma. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ta BJP dunjoi amat ingthir-et amat Karbi Anglong Autonomous Council along ta BJP asorkar pinak amat chopanglim avedet loma. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang inut so-arlo pen lam dokok aphi ta neppon thekthe lahenlo ma BJP asorkar aning kehang pusi mei along APCC ameiphu Bora pen ningjepon. Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Ripun Bora lapen ari sangho atum Karbi Anglong along nangsun tanglo. Alangli song pen kilik kethurji abangphu bangphi atum aphan kerapji aphan Karbi Anglong kesun. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC anghoi kadokave 26 do. Congress pen 26 MAC anghoi along ta chepatedun. Karbi Anglong Autonomous Council along puthot Congress khi longnangji pu alam pen APCC ameiphu Bora lapen ari sangho atum Vosik kethom arni pardun ron pen Nomati, Howraghat, Langpher, Phuloni heihui constituency along kilik apharman pachetakpon. Kilik kapachetak amei along KADCC ameiphu mate MP Biren Singh Engti ta chetongdun. Nomati constituency BJP pen kethur abangphu Ritesh Enghi lapen Congress pen kethur Ashok Terangsi kilik haiji pusi banghini ta pherangke angno pachetakpon. এইটো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই ক'ব পাৰে, তেওঁহে ক'ব পাৰে ইমান আসন পাম বুলি। কিন্তু আমি এটা কথা ক'ব পাৰোঁ, আমি সংখ্যাগৰিষ্ঠতা লাভ কৰিম আৰু কাৰ্বি আংলং জিলা ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলত আমি কংগ্ৰেছ দলে আমি চৰকাৰ গঠন। Assam penang an a-district along ingprin kipi alam pen school along hur chodut alam West Karbi Anglong district along anta ingdangdam pusi Baithalangso pen nelitum apherangke ladak birta nangpale. Ingprin aphan kaphere pon atomon kethe ajok West Karbi Anglong angkang Baithalangso, Hamren, Dongkamukam, Kheroni bithe bitha school ahem kindang-et asonsi theklong. Assam bithe bitha adim along RSS a-BJP pu kachethan thap ajok West Karbi Anglong along ta laso alam umpluplo. RSS a-BJP kipi alam aputhak medical saikam pen rat aphan kapachini ateng ke Karbi Anglong along RSS a-BJP osomar aphan kipi pu alam ke kapachobai lapen ahok kali. Kapachobai alam aphan no cheden nangne pusi medical saikam pen kachiningri pon pado. ভেকচিনৰ যিটো আতংক, সেই আতংকই আমাৰ বৈঠালাংচ অঞ্চলতো কিছু প্ৰভাৱ পৰিছে। কাৰণ আমাৰ বিদ্যালয়ত উপস্থিতি যথেষ্ট হাৰ যথেষ্ট বেছি আছিল, কিন্তু আজি তিনিদিনৰ পৰা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে ইয়াত উপস্থিতি কিছু কমিছে। হয়তো ভেকচিনৰ আতংকই ইয়াক ক্ৰিয়া কৰিছে, কিন্তু মই অভিভাৱক, সচেতন নাগৰিক আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক এই ভেকচিনৰ যি আতংক, তাত সন্ত্ৰাসিত নহ'বলৈ মই আহ্বান জনাইছোঁ আৰু তেখেতসকলৰ যি ছাত্ৰ বা এই ল'ৰা ছোৱালী স্কুললৈ পঠাবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। মানে বেজি আতংকৰ তাৰমানে কাৰণেই মানে হৈছে বুলি ক'ব পাৰি। কিয়নো যোৱাকালি আহিছে মাত্ৰ 13জন আৰু আজি আহিছে নজন। আৰু ষ্টুডেণ্ট আছে আমাৰ 104। ছাৰ, এটা ভুৱা অপপ্ৰচাৰ আৰু যি ধৰণেৰে আমি ষ্টুডেণ্টক ক'ব লাগে, সেই ধৰণেৰে আমি কৈছোঁ যে ইয়াত পতিয়ন যাব নালাগে আৰু ভয়ভীত তেনেকে খাব নালাগে। আৰু তেনেকে মিডিয়াৰ জৰিয়তেতো গম পোৱা হৈছে, চবেই গমেই পাইছে যে মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰাও তেনেকে কোনো ধৰণৰ, তেওঁলোকে যিহেতু দিয়া নাই। টিম যোৱা নাই। টিম যোৱা নাই। এইটো এটা তাৰমানে কি ধৰণে কেনেকে হৈছে এইটো আৰু আমি এইটো ক'ব নোৱাৰিম আৰু বিশেষ। বিদ্যালয়, এইটো গাৰ্লছ স্কুল হয়। এই ছোৱালীজনীবিলাক, ছাত্ৰীবিলাক আহি আছে, কিন্তু কেইদিনমান আগত কি উৰা বাতৰি আহিলে, তাৰপিছত গাৰ্জেনবিলাকে গোটেইখিনি আহি আহি তাৰমানে নিজৰ ছোৱালীবিলাকো মানে ঘৰলৈ লৈ যাব বিচাৰিছে। ক্ষেত্ৰতে বেজি কিবা বোলে কি ক'ৰবা বোলে কি মৰিছে বোলে, ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাক বেজি দিওঁতে মৰিছে বোলে। তাকে মানে ভয় এটা সোমাই গ'ল আমাৰ ছাত্ৰীবিলাকে। এনে শিক্ষক ময়ে বুজাইছোঁ। মোৰ হ'ল কাৰ্বি লেংগুৱেজ টিচাৰ। মই সিহঁতক গোটেইখিনি আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰীবিলাকে বেছি প্ৰায়ভাগ আছে, গোটেইখিনি মই তেনেকাকে বুজালোঁ। কি কয় তেওঁলোকে? তাৰপিছত আহি পৰে বোলে মা দেউতাবিলাকে আকৌ বহুত চিন্তা কৰে। স্কুলত গৈ এতিয়া আকৌ আহি বিপদ পৰিব। Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik senen. Admission going on. Issues of forms and prospectus from 31st of May 2017. Last date of form submission, 8th of June 2017. Admission date, 12th and 13th June 2017. For details, please contact 9854335234. Don Bosco Junior College, Diphu. Admissions going on for the session 2017 to 18. For class 11, Arts, Science and Commerce. Admission forms available from 1st of April 2017. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, District Karbi Anglong, Assam. Contact for service 7896169017. For sale, 7896169021. You can also contact at landline 03675246448. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Admission going on for the following programs, courses under National Institute of Open Schooling and Krishnakanta Handique State Open University at Diphu Commerce College Study Center for the session 2017 to 18. Last date of admission for all programs is 15th of July 2017. Secondary courses under NIOS. Diploma programs under KKHSOU. Bachelor degree programs under KKHSOU. Master degree program under KKHSOU. For further information, please visit college office or call at 9859040320, 9577392419, 9954119259. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Naman Wheel Care. Wheel alignment 3D with 1000 km warranty for all vehicles. Rongnihang near Forest East Division, Diphu, 782460, Karbi Anglong. Contact number 9401090945. Dihin amo aphi puthot birta longvangthulo. Phuloni AAPSU asai hem along Vosik kethom arni Boro asong atum pen Phuloni constituency BJP amaiphu Dorsing Ronghang aphan kedeng lapen karcho amei kepadopon. BLT barim Dhaniram Basumatary chiphemphu pen kapadopon karcho amei along Dorsing Ronghang aphan Boro asong atum archopon. Amei along Phuloni pen kilik kachepahaiji abidi chethandam ABSU abidi sarhamphang klembang Konglong Kro, Romesh Gowari pen chenglok penang an Phuloni ahavar along kedo kethe keding atum chetongdun. Phuloni constituency, 12 nong Phuloni constituency, non labangso chiklo tarik 17 arni election doponpo. Labangso election along Phuloni constituency arlo kedo Boro akhei ladak Kachari Somaj pen chenglok Boro Frontier Organization atum BJP a candidate matangte neliphansi support nangpidunlo. Lapente ke-ongdung Karbi arong sitame pini arni an 60-70% arong tin sitame BJP candidate aphansi kacherapdunji aphan abang nelitum chethekponlong. Pen anpar dak Phuloni constituency arlo Bongali community, Bongali akhei do, si Bongali akhei pen tame 50% sose labangso avote kelongponji aphan abangsi pini arni an abangke angthek thekponlong. Karbi Anglong District Administration pen kepatirpipon along State Bank of India atum akerap pen Vosik niphai kethom arni adap porphai 11 apor pen Diphu Farmer Growth Center along Apun Ghar Housing Loan pen Vidya Lakshmi Education Loan aputhak seminar kepadopon. Vosik niphai kethom arni Diphu Farmer Growth Center along Housing Loan lapen Education Loan aputhak mei kepadopon along Karbi Anglong Deputy Commissioner Adil Khan pensi mei chariponlo. Bangso amei along ADC Junmoni Sonowal ta chetongdun. Lapen anparta prekjam asaikam pen saikam asaiphu atum ta chetongdunsi bangso a-loan kepiponji aputhak arjudun rinti. Diphu Civil Hospital athengno tovar krongphli kachekok along tovar kaselam kepatangtedet ajok keso ke-un-e kachelangdam atum anta kedamji aphan akesung dokoklo pusi Ongdung Hamren arat atum pen birta nangpale. Non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council kechari Diphu Dispur, Delhi Longthom mate Delhi Central Govt, Dispur Assam, Govt lapen Diphu Karbi Anglong Autonomous Council BJP asorkar kachari chedon thor anta Hamren rongsopi arlo Hamren ahithi kimi SBI asai hem, APDCL asai hem, District Library asai hem, Porbot Nongkrong kedam atovar, Museum kacheleng atovar anparta Hamren Civil Hospital asai hem, Employment Exchange pen Rengbonghom adon pro kachetok asoyali along la-an akenangsot atovar kam kangtonkok pen arnivang pharo suri armu kachelat akesung kepho pen pajok thekthe pulote mo aphi aphan ko-ansi ning chethedam unjima pusi keso nangkachelang atum pen chenglok ongdung Hamren arat atum chethan rinti. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, la-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.